Ya Habibi ya Muhammad. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allah ta'ala: Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam: talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila yaumil qiyamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Kembali insyaallah pada malam hari ini kita melanjutkan kajian kita. Sama-sama kita belajar menuntut ilmu, yang mana salah satu ilmu yang diwajibkan oleh Allah Ta'ala bagi kita untuk belajar adalah ilmu fikih. Di antara tiga ilmu yang Allah wajibkan bagi kita belajar, menurut kesepakatan ulama, pertama adalah ilmu tauhid, yang kedua adalah ilmu fikih, yang ketiga adalah ilmu tasawuf. Tiga ilmu ini wajib dipelajari dalam arti yang berkaitan dengan yang fardu ain, nang berkaitan dengan nang wajib bagi per individu, perorangan. Sedangkan nang kifayahnya, nah, itu cukup satu benua, satu kampung yang paham akan nang kifayahnya ini. Tetapi kalau nang fardu ainnya ini perorangan, lalakian babinian, bila inya akil balik, bakal balik sudah, nah, maka orang ini diwajibkan belajar ilmu-ilmu
nang hukumnya wajib bagi dirinya. Kalau ilmu fikih belajarnya kadar wajibnya bagi seseorang nang akil balik, baik lelaki ataupun bebinian, itu nang mensahkan ibadahnya. Jadi misalnya sembahyang apa-apa nang mensahkan sembahyang, ilmunya tuh dikaji wajib itu. Kemudian apa-apa nang mensahkan perkawinan, wajib dikaji ilmu tentang wakawin itu ketika inya sudah kawin. Inya belum kawin belum wajib lagi mengaji. Apa kaitannya nang wajib lawan inya belajar dalam ilmu bahaji? Itu munnya bahaji inya wajib belajarnya. Apa kaitannya nang wajib bagi inya nang berkaitan lawan puasa, nang membatalkan nang mensahkan akan puasanya? Nah wajib inya belajar ilmu puasa ketika tiba waktu bulan puasa. Amuninya belum puasaan kada wajib, ketika inya hendak puasa itulah nang wajib inya belajar ilmu puasa. Ketika inya ada hartanya yang mana inya wajib mengeluarkan zakatnya, maka ketika itulah inya wajib belajar ilmu zakat. Nang lain-lainnya itu kifayah aja. Jadi ilmu nang mensahkan sembahyang apa, ilmu nang mensahkan puasa apa, ilmu nang mensahkan bajakat apa, ilmu nang mensahkan bahaji apa, ilmu nang mensahkan jual beli nang apa. Ketika kita berdagang, ketika kita bertransaksi jual beli, apa-apa ilmu nang berkaitan dengan jual beli, nang mensahkan jual beli, nah itu wajib belajarnya. Seterusnya. Jadi batasan fikih itu belajar lawan perorangan itu mengenai nang individu nang fardu ainnya aja. Nang kifayahnya cukup sakampungan itu sekong nang paham nang mengerti, itu sudah cukup. Apakah kita wajib belajar cara memandi mayat, cara menyembahyangkan jenazah, sampai cara mengkafani dan menguburkan? Nah itu sakampungan cukup aja bila ada nang paham nang mengerti belajar ini, itu menggugurkan kewajiban lawan nang lain. Jadi bila sakampungan kita di kampung di sini, nah sekuikong kada ada nang bisa memandi mayat, membani jenazah, maka berdosa sakampungan. Sekuikong kada ada nang bisa mengapani mayat, maka berdosa sakampungan. Sekuikong kada ada nang bisa menyembahyangkan jenazah, dia berdosa sakampungan. Nah ini ngarannya nang kifayah. Fardu juga tapi kifayah. Nah artinya kafa cukup bagi ahli kampung, ahli karya apabila ada nang mengerti dan memahami akan ilmu ini. Insyaallah pada malam hari ini kita kembali melanjutkan kajian kita, sama-sama kita belajar mengaji ilmu nang di dalam kajian ilmu fikih, yaitu masalah di dalam kajian babun nafkah, masalah nafkah. Bahasa kita mengenai belanja. Sabab-sabab nang mewajibkan nafkah itu 3 perkara. Bila sababnya ni kadada,
Nah kada wajib nafkah. Satu, karena karabat, jadi sabab bakarabat. Nah kedua, napa malik atau milik. Nang ketiga sabab nikah. Nah seorang tuan, nah itu telah nang memilik karena karabat, hubungan keluarga, nah hubungan darah, atau karena hubungan pernikahan. Jadi jangan dikira imbah menikah aku ini hanya wajib menafkahi biniku aja, karena aku nikah lawannya biniku aja, karabat kada wajib lagi. Nah ini luput nih. Nah diwajibkan bagi bapak membelanjai anaknya nang masih kecil lagi ia fakir. Anaknya tuh halus lagi fakir, atau anaknya nang besar ganal sudah anaknya nih. Nah akan tetapi lemah dari berusaha. Awaknya ganal ya, ganal pada abahnya. Nah tapi inya lemah berusaha. Arti lemah tuh kada bisanya berusaha. Nah dan anaknya nang ganal tadi bisa ai berusaha tapi kada mau maju. Bagagawi-gawi rugi, bagagawi bangkrut. Ini bisa anak kayak ini nih, padahal bakal warga udahnya. Apakah orang tua lepas tanggung jawab untuk menafkahi ini? Kada. Kenapa bisa demikian? Karena berdasarkan karabat tadi, keturunan anak. Baik anaknya itu masih halus lagi fakir, atau anaknya sudah ganal tapi lemah daripada berusaha dan fakir. Lemah dari berusaha dan fakir, atau fakir serta gila. Mana fakir mana gila. Nah ini tetap menafkahi seorang bapak. Dan demikian pula diwajibkan atas anak membelanjai bapak atau ibu. Sekali lagi, wajib bagi seorang anak nang mampu. Kayak apa batas kadar kemampuan anak tuh yo untuk membelanjai bapak atau ibunya dan ke atasnya, berarti kai nini dato harus ke atasnya tah. Nah wajib atas anak membelanjai bapak atau ibu dan ke atasnya nang bersifat salah satu tersebut. Lamah lawan fakir, lamah lawan fakir. Sifat nang ini nih ada. Lamah daripada berusaha, karena Tuhan sidin kada kau lagi berusaha. Ini wajib anak menafkahi. Dan tiada wajib ibu membelanjai anaknya selama adanya bapak. Kita ngaji fikih ini ya. Jadi seorang istri, seorang mama bagi anaknya ini kada wajib menafkahi anaknya selagi bapaknya ada. Mun abahnya ada
mamanya kada wajib manafkahi. Amunnya hendak manafkahi, mantap, diberi pahala berlipat ganda. Abahnya menanggung dosa, mun abahnya kawa. Nah, dan diwajibkan tiap-tiap orang nang membelanjai hambanya. Makanya tadi ada Malik. Nah, karena milik tadi. Kalau budak, wajib tiap-tiap orang nang membelanjai hambanya atau binatang kepunyaannya. Amun inya kada mampu memberi makane, lapas saja binatang itu, beriakan aja. Nah, binatang teh nang kepemilikan inya. Maka belanja nang diwajibkan itu sekadar cukup hajatnya, seperti cukup makannya, itu nang wajib. Cukup makan sehari berapa inya? Jadi masalah kadang ini kawin saya laki lawan bebini ini banakan, ada sekong, ada 2 anak sarak nang bini balaki, nang lakinya babini anak 2 udah sarak, cerai. Setelah cerai masing-masing bakal keluarga. Nang bini balaki hanyar, nang lakinya tadi babini hanyar. Anak dibawa oleh nang bini. Nya biasanya kebanyakan banyak babinian tuh karasnya bawa anaknya seorang. Dibawanya oleh nang bini. Kaduanya pulang. Kalau pang saikung seorang bagi kada. Kaduanya kebetulan lakinya nang hanyar ini tanyaman pada laki nang dahulu. Karena inya tanyaman, wajibkah lakinya nang hanyar ini manafkahi anak tirinya? Kada wajib sebenarnya. Cuma karena pertimbangan daripada kemanusiaan. Bila ikam sayang lawan umanya, sayangi juga bagian orang nang disayangi oleh bini kita. Ternyata nang disayangi oleh bini seorang ini adalah anaknya. Artinya ini adalah anak sambung. Inya menyambat kita bapak sambung. Ini misal. Nang wajib menafkahi siapa? Abah kandungnya. Berapa kadar kewajibannya? Sakadar kecukupan makannya saban hari. Nasi bungkus berapa ini? Nang murah 10.000. Makan biasanya berapa sehari? 3 kali. Berarti berapa? 30.000 sehari kali sebulan. Berapa? Hah? Ini mangalinya iwak karing. Iwak karing ya. Beresnya dikalinya 5.000. Lalu sebulan tangah 200 nya 5.000. Sekalinya memberi anak setahun tangah 200.000 setahun. Lah kali lagi nah guru bepasan, guru kada ridha lah, kada ridha melihat menemukan ada seorang ayah nang durhaka inya kepada anaknya.
Jangan bisa beulah aja. Bisa beulah, bisa juga beri makannya. Tahu kalau sudah, oh ternyata umak si anak tadi kada wajib manafkahi anaknya selama ada abahnya. Lain abahnya ini mati, nangaran janda. Janda apa? Janda kematian laki. Ada nang sanang katujo dikawininya. Nah ini tanggung jawab nih. Inya lawan anaknya, lakinya bang, karena lakinya mengawini inya maka tanggung jawab kedua-duanya. Ini sarak-sarak hidup, cerai hidup. Sebuting hanyar, ini perkara makanan aja nyar. Kemudian wajib pulang pakaiannya dan tempat diam nang layak dengan dia. Pakaiannya kakanak ini, anak nene kan kada seumuran halus, ganal terus. Ada nang sekolah, pakaiannya sekolah, makannya taruhlah tadi kudu sebulanjaan, pamakannya aja 3 kali sehari. Ukur lawan nasi bungkus kedusa nang anu nasi bungkus kan nang 10 ribuan 30 ribu. Nah berarti mun 30 ribu kali 10 hari 300 binyak kali sebulan 900. Nah amun diukur makanannya lalapan apa pang? Hah? Berapa tip lalapan sini? Besar piring berapa? Nah, rabah abahnya. Kali 35, 3 kali sehari pada 105 ribu. Ujar abahnya habis carian undannya sehari nenek. Mbah itu pakaiannya pulang kadusah nang 3 bulan sekali berganti pakaian, nang setahun sekali aja. Tapi pang apik banget juga nukarakan anak setahun sekali baju. Nah cakanya nukarakan sekali 5 atau sasulsin sekali 3, 4 setahun kada hancur. Ini setahun salambar. Ayo jalim kada ini beribadah ketujuh, kebaikan-kebaikan ketujuh nang wajib luput. Dan diwajibkan suami memberi belanja istrinya yang taat kepadanya. Sekali lagi bininya nang taat, nang kada taat kada wajib membelanjainya. Hati-hati bini aneh. Kayak apa maksud taat nih toh? Taat itu satu menjaga kehormatannya dan kehormatan suaminya. Kehormatan dirinya nya jaga, kehormatan suaminya nya jaga. Nah, ketika laki hendak beri, amunnya laki hendak nya kana beri, napa neneh? Napa neneh? Berarti kada taat nih. Parai mah nyai ka besok ada dapat jatah. Oh mau jenang bini kajam banar. Nah belanja istri dikadarkan menurut kesanggupannya tiap-tiap hari. Kada ada babatas harus sekian, cuma kesanggupan laki tiap-tiap hari berapa. Nah belanja istri lain belanja aku. Mun pacang dimakan bersamaan itu ngarannya belanja bersama. Pahami baik-baik.
Berarti bini itu saban hari ada di ulan jahe, ada di belanjai berapa? Oh ini sagan makanku misalnya 10.000 cukup, makan biniku 10.000, berarti berdua 20. Gitu telah. Nah 10.000 misalnya sehari, nang sedikit toh menurut kesanggupannya membelanjai bini. Diulanjainya hari ini berapa aku kau mau lanjainya? Oh aku hari ini kau mau lanjainya 10.000. Isok pang tak turun sedikit ya 7.000 aja. Isoknya kada tapi kan baulih pulang 5.000 aja. Lalu total dalam sebulan belanjainya berapa? 200.000. Ini jangan lagi dicari, karena ini kewajiban kita udah membelanjai inya. Jika suami itu mudah penghidupannya pada hari, pada hari itu diwajibkan memberi nafkah kepada seorang istrinya 2 mod. Kali akan 2 liter aja kan. Berapa beras ini ya? Seliter berapa? 2 kilo nggak ada ngalih lagi. Nih suami nang mudah penghidupannya pada hari itu diwajibkan memberi nafkah kepada seorang istrinya 2 mod atau setengah gantang fitrah. Kita bila bapitrah berapa? 3 liter sekaling susu, itu ukuran kampung, atau dalam bahasa mod 4 mod. Ini 2 mod. Ini nang mudah penghidupannya, ngarannya mudah, kalian sugih, mudah penghidupannya 2 mod sehari. Dan diwajibkan pula memberikan lauknya. Kada cukup berasnya aja, iwaknya juga. Inilah. Dan segala kelengkapan di rumah menurut adat orang nang sebanding dengannya. Ngapa-ngapa kelengkapan di rumah. Jadi tadilah berasnya, lauknya, berasnya, lauknya, lawan kelengkapannya di rumah. Apa kelengkapan di rumah? Sabun, odol, gula. Mbah mun beres saja, gulanya kada enak, minum teh. Atau kelengkapannya ngarannya, kopinya, susunya, munnya ada. Nang menurut adat nih, nang orang sebanding dengan inya. Dan jika suami itu orang nang pertengahan, wajib ia memberi belanja istrinya 3/4 dari belanja orang nang berada tersebut. Muninya tuh orang nang pertengahan. Dan jikanya orang nang sempit penghidupannya, diwajibkan separuh belanja orang nang mudah tersebut. Berarti dia punya sempit penghidupan, minimal semut sehari. Dan diwajibkan pula tiap-tiap suami memberikan pakaian dan tempat menurut kebiasaan orang nang sama penghidupannya dengan dia. Memberikan pakaian nang menurut kebiasaan kabanang orang nang ujar kita tuh salipel lawan inya. Oh lipel ini, unda ini pengumpul sawit misalnya. Lalu litingan kawanmu nang betukar sawit itu apa pakaiannya lawan bininya? Paham lah? Oh ini bukan penukaran sapi. Oh ini bubuhan penyawitan. Oh ini bubuhan panggetahan.
nang bisi gatah 2 hektar bisi gatah 1 hektar nang kada menurihakan pun orang toh nang bisi gatah 1 hektar kebiasaan kakawanan nang bisi gatah nang 1 hektar ini berapa menukarakan baju bininya kebiasaan nya ada nang sekali nukarakan 10 sen ada nang sekali nukarakan 10 bajunya ada juga nang kebanyakan ja kakawanan unda nang bisi gatah 1 hektar ini nah nang dapat kiluan gatahnya nih dalam sebulan sekian inya menukarakan menunjuki bininya segan nukar baju itu 3 lembar baju dasar aja bang nang 300.000 han 4 ya juga itu nang kan di palai hari ada aja baju saraba 30 ya letep di palai hari ada le baju nang saraba 35an nah itu tah itu biasanya tah. Nah berarti kakawananku aja banyak nang 3 lembaran aja baju nah berarti 100.000 nah ini segan baju hujan nang bini pupurnya mana maka anak bungas pian milat ulun anak bungas aja pian milat ulun maka pian anak milat ulun kancang masih jamunya mana oh jauh lah. Nah, ayo rabah lakiannya nenek. Ini kadar kebiasaan. Nah, kewajiban kita. Jadi pakaian menurut kebiasaan. Nah, atau tempat menurut kebiasaan orang yang sama penghidupannya dengannya. Dan jika suami itu fakir tidak dapat ia membelanjai istrinya hendaklah istrinya itu bersabar. Aku nih abahnya itu sabar sudah lawan dikam. Kada kayak diurang orang amiat aja. Bimbe lawan kita nih kawin anak kurang lebih jalan kita bahkan banyak kita lagi. Ujian yang laki marah kita kada sugih harta sugih anak barang nah papang masa mohanang bini pian ni menyugihi anak aja lilawannya ada aja kena ujar guru nang bauntung nya banyak anak banyak rezeki aja nyatanya anak dulu jadi rezeki. Kenapa mati filosof ini kental di Indonesia lah banyak anak banyak rezeki? Karena Indonesia ini termasuk negara yang kebutuhan hidup mereka, pangan mereka itu, pahumaan mereka itu, ladang mereka itu digunakan dengan metode cara sistem nang manual, nang membutuhkan tenaga manusia lebih banyak lain kayak orang barat saraba canggih cangkal bahutang ngalih ditagih gitu. Orang barat itu bertanam aja nya pakai mesin meneraktor pakai mesin memanen pakai mesin nah sampai buat ke karung pakai mesin. Orang Indonesia ini kita ini nah dahulu bari itu nah karena kebutuhan hidup makanan ini nah itu dikerjakannya dengan tenaga nang banyak maka untuk menghasilkan ini nang apa lalu ada slogan banyak anak banyak rezeki. Kenapa? Karena anak ini kau dibawa ke perumahan ada nang menyemprot ada nang merumput kan kau nah ada nang memanen kena mana apa dengarnya meirik kah mah nah mendudus nah itu nah lalu anak banyak ini memang dianjurkan pertama untuk membanyaki umat Nabi Muhammad mun kawa memberi makane diukur juga penghasilan mun itu jangan nang dudus terus dalim juga lawan anak lah diukur nah amun inya nang watas anak ujurong Banjar mun pacangan anak kelaparan gizinya kada terpenuhi pendidikannya terbengkalai zalim juga kita lah
Pahamlah? Artinya kebutuhan anak tuh nah. Jadi bini tadi muninya laki kada mampu, andaklah bini itu bersabar dan belanja dengan hartanya sendiri. Nah, muninya laki itu kada mampu, belanja tuh lawan duit ikam seorang. Bisa bercari juga, bisa membeli upah. Nah, bakreditan, bawarung, macam-macamnya, berjual macam-macamnya, bisaan orangnya. Aku banyak kada perlu lagi jadi anu pian beri duit. Kalau perlu pian nang minta duit. Jadi sabar, inya lakinya pakir kada kawa. Lalu inya belanja dengan hartanya sendiri. Amunnya tak kawa boleh berhutang. Boleh berhutang. Tadi kan boleh belanja dengan hartanya sendiri atau berhutang. Siapa yang dijamin akan lakinya? Dan hutang itu ditanggung oleh suami. Paham gak? Ini aturan. Jadi jangan bersesarik nyawan ini unak kau dulunya nyoba utang-utang. Jangan bini pacang udah siup. Nak ada makan. Ikam ni je butuh hutang baju jangan kau nyaman bayar. Jangan bini banganga banyak. Jangan nang sapandi-pandir. Setahunannya adalah salam berbaju pian nukarakan. Ranai nang laki. Nah, ujian nang bini mun kada ada terpaksa mun bautang. Pian bayarinya. Maka ujar guru kalau semalam kau itu kita belajaran jar. Nah, ranai ya mana lagi. Lah. Ini misal nih, sislah. Nah, bini berhutang di warung. Bini berhutang lawan tetangga. Bini berhutang di pasar. Karena kepapaan kita tadi, inya hendak hidup. Nya hendak makan, lalu nya berhutang, bawa wani-waninya berhutang. Durhaka le nenek, kada durhaka. Watas mati kelaparan, lalu nya berhutang. Sekalinya datang laki, aku ini sudah kada berhasil, maka ikam berhutang pulang. Nah, ini durhaka laki ini. Paham leh, supaya kita nih jangan tak salah lawan bini. Biar hanya berhutang, mau ada duitnya kita bayari. Cari orang yang bisa memberi toleransi pembayaran dan bertempo. Baju inya berhutang, apa lagi? Makanannya berhutang, apa lagi? Pupur berhutang, gincu berhutang, jamu hutang juga inya. Napa pak Allah karim. Paham lagi kalau leh. Artinya bila inya berhutang si bini tadi, maka hutangnya tadi ditanggung oleh suaminya. Atau pulang karena lakinya pakir tadi, boleh si perempuan itu meminta pasah nikah. Aku kada tahan juga banyak nangkain hidup nikam. Napa? Kada kawa juga ikam menafkahi aku. Lah. Aku kada kawa nangkain ini. Aku nak minta pasah, nak minta cerai. Kada kawa aja nang laki. Lagi nyamannya ikam beh. I love you bener lawan aku. Sudah nangka ini aku terpuruk nih nah aku dalam kondisi nang terjepit nangka ini kada kawa lagi aku menafkahi ikam gini maka ikam nih nang minta saran. Ujar nang bini kan itu aturan boleh. Aku kada kawan. Pertama aku nih anom masih pian udah tuha kayak aja. Kai bebini anom. Nah lalu ujar nang bini, aku hendak mengadu lawan qadhi, hendak mengadu lawan hakim, hendak mengadu ke pengadilan. Boleh leh.
ini kada termasuk perempuan yang dilaknat nang meminta cerai kepada suaminya. Itu karena kelemahan suaminya, kepakiran. Boleh, tapi tetap lebih baik bersabar. Karena miskin nih nang laki kada kau bapak lagi asalnya sugih, itu miskin tadi karena memang kada ingat, memang Tuhan menetapkan sugih miskin. Nang bini anom masih, nah nang lain nang hendak masih banyak, jangan lah. Nah anom bini ini masih, nah artinya aku kada hendak menyia-nyiakan masa mudaku ini dengan kesusahan kemiskinan. Lawan nikam nih aku tuh juga menyandang sudah sehari 2 hari, sebulan 2 bulan, seminggu 2 minggu, sampai setahun, tahun kalawan tahun, menalu tahun dah nangka ini aja 5 tahun nah aku sandang aja nangka ini. Aku kada kawa juga tania ya aku nih jar. Aku mengaduakan hal ini kam. Lalu diaduakannya permohonan perceraian lawan pengadilan. Niminya qadhi menetapkan, ujar si hakim pengadilan agama, diputuskan cerai sah. Makanya kan ada siga taklik kalau. Nah, apabila saya tidak menafkahi istri saya selama 3 bulan berturut-turut, maka istri saya tidak ridha dan ia mengadukan kepada hakim dan ia membayar 10.000 uang iwat, uang pengganti, maka jatuhlah talak saya 1. Itu dinyatakan udah si lelaki. Artinya seorang istri nang bersabar tentu lebih mulia derajat kemuliaannya. Nah, munya laki kada kawa bulan jalon harta sorangai, galang ada pacol galang, kalung ada pacol kalung, juali aja tuh nah. Nah, nangka ini nih lah, bini nangka ini nih lah, nang wani maloloy hartainya. Padahalnya juno duit itu memang berian lakinya, tapi nafkah laki lawan dinya, inya tabung, inya tukarangan ka kalung, inya tukarangan ka giwang, ka bonel, inya tukarangan ka gelang, inya tukarangan ka cincin. Pas lakinya blok susah kada kau menafkahi, diluluinya cincinnya, diluluinya untuk memenuhi kehidupan rumah tangga nih. Seorang lawan laki nih, kada seorang aja nang makan, laki 4 jam makan. Pacul galang olehnya, pacul kalung olehnya. Nah ini nah, bila nangka ini babinian sudah beisi hati nangka ini, hatinya tuh nangka ya ini pamarasnya, sakit sama sakit, nyaman sama nyaman lah bila inya lalaki itu memuligami inya durhaka. Lakinya nang durhaka, gadanya bininya, laki durhaka lawan bini. Pokoknya ada hubungannya juga udah nyawa nang sikung aja kapopok. Sakitnya lawan bini, nyamannya dibagi-bagi. Ayo hakun kada. Dengarakan lagi aneh. Kalau bang sugih kena kadusaha binimu tuh nah mulai nol sampai jadi orang, mulai kada bisi apa-apa sampai bisi apa-apa, setelah bisi apa-apa ikam bagi leh. Kalau nak bantu orang kada perlu harus menikahi, berarti ikam zalim. Ngerti ya kalau lah. Pahami bagus-bagus. Kalau kita ini tahalang kita masuk surga lantaran apa? Zalim lawan bini. Hari ini hak bini benerna diukanokan. Nah, kemudian hadanah memelihara anak, wallahu alam bisawab. Bapak Ibu ada yang bertanya silahkan. Ada silakan. Guru sambil minum. Ya